Kedamtang Phre achiklo niphai 18 arni Kati Bihu arni pachetongdunsi arni kangsam porphai 2 apor malom pen Kati Bihu and Agriculture Awareness Campaigns Program paman pon. Bangso Agriculture Awareness Campaign along nangchetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang, ADO Rukeswar Timung, Langpher VDC Chairman Noren Killing lapen officer pen chenglok agriculture klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso Kati Bihu and Agriculture Awareness Campaigns Program along kosonsi ilitum sok, hanjang, gihu pen chenglok kaprek kaprek akheti keklem nangjima asai chethan chimun pon. Lapen EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang ahin pen pusitame Kati Bihu arni pachetongdunsi milur kaidun. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Angkangpi hako pen itum ta arjulong bomlo Kati Bihu. Pini ke Kati Bihu arni lo. Lasi Kati Bihu pulo tangte ilitum sok phithor labangso apor lo. Lasi lapu-an sose sok pemeji aphan hidi la-an sose pine kecheng pen kaprek kaprek api sok aphan paphang un-edetji aphan arnam arni along tame chordompo pen hidi along tame milur kaidampo, lasonsi hako pen ta keklem the-unlo pen ilitum Karbi atum ta Assam along dodun ko pusi laso penang an me hidi ajo me kekai lahai kadokave ke itum ta klempon. Tame ilitum Karbi atum ta jongjong te arni hot he tema, oi phir sitame ilitum ta non ason sok phithor ahut, sok apapok ahut, pote itum pine komane atum ke longle ahi-i kechak tangho, ajak dong ke karkli tangho, mane dong ke langtung karchung tangho, lahai asai angdeng, kardom kardi asai angdeng itum ta do. Lasi ajat non pini Assam sorkar atum ahin pen Kati Bihu rat atum kapati alogot sorkar atum pen tame kacherapdun. So ajoksi pini EM, Karbi Anglong Autonomous Council Agriculture EM Amarsing Tisso dak Tarabasa Seed Farm along Kati Bihu aphan milur kekai labangso akam angdeng along itum kadokave chetong rapetlo pen te pini si kadokave son suri alam ta itum sai kejutiki kosonsi itum tiki pon nangma, sorkar pen pi akerap si long pon unji ma, lahai kadokave alam thek pen te than ponlo. Si non apor longlang itum si sai chutuki ke kethek abang si ke-ong lapen kachutuki adim ta do apotsi itum la joike abang kemang mangkhutji aphan abang neli choningri pon. Athe contract sakuri lata nangne pu neli pupe, hadak ke anuttin longpet un-e. Apotsi anuttin ke-ongdung amonit keklem un lapen ke-ongdung amonit keklem thek abang ke sai ketiki. Si labangso sai tiki asai angdeng abang sorkar atum ta kerap nangpi nangpo pen rong asor tame keklem kedam asap o itum ta ining mane chepaningding pen klem athir chipidun nangpo pusi neli choningri. Lasi Kati Bihu sok chui pen ke sok chui thek atum pen sai chui thek atum aphan an tame sok athe me-et pen chorot longji aphan rim longji aphan abangsi neli nangtum a-channel pen neli hirjume pi.